Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na yom. Ntev kawg lawm, hnub rov qab los ntsib nej dua na yom. Ces hnub no kuv los no na yom, ces kuv los qhia peb ua logo nyob rau hauv ib trang web miễn phí na yom. Ces ntawm no kuv twb muab tau tus link trang web tso ntawm no lawm, peb muab copy mus tso rau hauv no na yom. Ok, nej mus li no na, paste rau ntawm no, enter. Nws tam tuaj li no na yom, trang web no nej enter hauv get start no na yom, get started no na yom. Nws muaj ntau hov na yom, hov no na. Tiam sis ntawm no kuv xaiv li no, saib nej xaiv li lub twg los tau na yom, nej sim, muaj ntau lub ces nej sim saib nej nyiam lub twg thiab yus txoj hauj lwm nws hum rau lub twg na yom. Ces ntawm no kuv coj peb mus ua ces peb ua lub no yom. Ok, tau li no na, muaj ntau ntau lub heev, nej xaiv na. Hauv no ces lawv pub nej chọn peb lub na yom, ces kuv chọn peb lub no. Ok, peb lub no na yom, xaiv peb lub no. Thaum nej xaiv tau li no los ces nej nias next no na yom. Ntawm no ces yog lub npe na yom. Lub npe no twb yog kuv twb ua, hnub ib kuv twb ua ib lub lawm ces tsam no nws muaj li no. Qhov no nej tsis sau dab tsi los tau na. Ntawm no kuv kuj yuav li no xwb na yom. No nej sau nej lub npe YouTube los yog npe dab tsi rau ntawd na yom. Tau no no ces nej nias next. Ntawm cov no na, cov no nej tích li cas los tau na, nws tsis tseem ceeb na yom. Thaum nej tích tas li no, ces nej nias next. Nws yuav tawm ntau ntau heev na yom, nws muaj ntau lub heev na. Ces nej xauj seb nej nyiam lub twg zoo li cas na yom. Ces ntawm no kuv xaiv lub twg ne, xaiv lub no. Ntawm no qhov name no ces nej pauv nej lub npe na yom, pauv npe qhov no. Qhov no ne, nej xaiv cỡ chữ na yom, font, font chữ na yom. Icon, icon nej, ntawm no na yom, no yog nej xaiv xim màu na yom. Kuv xaiv lub dawb no, ho nej xaiv muaj ntau ntau lub na, nej xaiv seb nej nyiam lub twg. No yog kuv yuav lub dawb no na yom. Icon no na yom, icon ces pauv lub no na. Ví dụ kuv pauv nej saib qhov no, kuv pauv tom no nej saib nws hiav txawv tom no na, máy bay, nws tau lub máy bay na yom. No ne, rua nws. Xaiv seb lub twg ne. Nej kav tsij xaiv thaum twg nej nyiam lawm lub no ces cia na yom, nws muaj ntau ntau lub heev na. Tai nghe, kuv siv lub no na yom. Thaum tias nej xaiv tau li no lawm na yom, ces nej ấn next no na, nej ấn next no seb, qhov no download no no, download los li no. Ces nej nias download na. Tiam sis mas nws mab npuas kom koj đăng ký lub mail, ces koj nhập koj ib lub email, Gmail rau no na. Ok, nej chọn lub mail ho mật khẩu ntawm no ces nej nias li cas los tau na. Ok. Ua yom, hnub ib kuv tsis nco qab mật khẩu yog dab tsi lawm. Ok, kuv tsis nco qab mật khẩu lawm ces kuv ua dua ib lub mail tshiab na yom. No ces nej nias lub mail zoo li cas los tau na. Ok, tau li no na yom, ces nej ua mật khẩu na yom. Ok, tiam sis nej ua kom txaus rau tus na. Ok, nws tau li no lawm na yom. Download no na, ces peb mus saib peb lub, hauv peb lub mail na yom. Peb mus saib peb lub mail na. Tsis tau pom muaj tuaj na yom. Ok, peb rov qab mus saib tod saib nws zoo li cas na. Edit, download ne. Cas nws ho tsis laib los? Tải dua sob. Download. Download na. Peb mus saib tom mail saib puas tau muaj. Ok, yog lub no na yom. Tau los li no lawm na yom. Ces nej nias rau qhov tải xuống no na yom. Nias rau qhov no. Ces nws tải los ntawm no na yom. Tau, ok. Peb mus qhib saib na. Qhov no nws muaj ntau heev os. Kuv muab tso mus rau hauv lub no yom, rub mus rau hauv no. Ces peb mus giải nén na yom, giải nén ne. Ib tsam heev. Tau na. Tau ntau lub heev na yom, ces tiam sis lub npe thiab lub xim ces nws zoo ib yam xwb. Ok, tau li no na yom. Li no ces nej muab mus tso rau ntawm nej tus YouTube xwb na yom. Ok, ces kuv qhov video kuv ua li no xwb ne yom. Ces qhov es nej muab duab mus tso rau saum YouTube ces tej zaum leej twg los yeej txawj lawm na yom, ces kuv tsis tso, tsis ua, tsis hais txog qhov ntawd na yom. Ho yog tias leej twg ho tsis tau ua dua es ho ua tshiab tshiab es ho tsis nkag siab no los ho sau ntawv rau nram qab no es kuv mam rov qab qhia rau yom, peb mam sib qhia na yom. Ces thov ua tsaug na, sib ntsib nej dua.